kita tilikod ito'y abaga naranyag dagiti bitwen ti lagi kasla dagiti rabi akadwa ka at nagkakasarapaap ti ayat sidong ti bulan. Pintas ti bulan nagranyag kakadi isalak di na pintas sa pasama sapay kumakit mapasupli manen tauray maudi nga rakup kuken ka agururay ka ambok dayta agururay ka di ayat si